Akimi akemang amen pen keche aso aphan patta kipi ington pusi APHLC asong pen Phuloni Circle asai hem athengno kachesong pado. Karbi Lammet Amei ahin pen hirjir chepate kepaman ponlang Sibu Aklam Phelangpi. Rojhimi akemang 2.0 Phuloni constituency along keron pon along keche kebe atum aphan patta keron pon aphuthak APHLC asong ahin pen mephi kekai pon. Rojhimi akemang 2.0 Phuloni constituency along keron pon along keche kebe atum aphan patta keron pon aphuthak APHLC asong ahin pen mephi kekai pon. BJP kam nai. Kam nai, kam nai. BJP akhui. Akhui, akhui. Tuliram Ronghang akhui. Akhui, akhui. Tuliram Ronghang hai hai. Hai hai, hai hai. Tuliram Ronghang hosiar. Hosiar, hosiar. Sonsi Phuloni constituency arlo kedamtang Phre achiklo niphai thomkep arni Porthimi akemang 2.0 longle patta keron pon aphuthak APHLC asong ahin pen kechokche athe Karbi Anglong arlo kedo keche kebe aso aphan longle patta keron pon ke ehem kachepi ateng lo pusi CEM Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang atum aphan amephi kekai pon. Labangso along pharo kre sirkep ra thomkep ra nerkep pen kevang atum aphan ansi longle patta ke pipon nangji lapen keche kebe atum aphan patumi keron pon apatta puthot ingthan thu nangji atheke ARO mandal atum rong arlo census damde pinpet kosonlo nangtum patta kepipon puta APHLC asong pen lamthe arjupon. Lapen jongsi labangso aphuthak puthot chepakeng thuthelang pulote APHLC asong pen ke-erset prungset kachesong padopon nangkokpo. Lapen mo kachesong pon along kopine akechokche kasiksak dokok pulote lake KAAC kachari atumsi adai che-en nangji pusi klardak pen pachinipon. Akhui, akhui, akhui. BJP hosiar. Hosiar, hosiar. Tuliram Ronghang hosiar. Hosiar, hosiar. Tuliram Ronghang kam nai. Kam nai, kam nai. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang akhui. Akhui, akhui. Tuliram Ronghang. Pi apotsi nelitum ke laso amephi me kai nangkok ma pulote labang ke madu atum ta chinilo, atumi si nelitum ta ketove pensi thekdun longlo. Patta kepi amukha abangsi bang akhei bang aso aphansi patta pirong, Arleng atum aphan bang kepi nangji pipesi bang akhei non tribal atum aphansi latum dak longle patta pipon rong, ladak ke Karbi Anglong ke dak ke Sixth Schedule area ke bang akhei bang aso atum ke patta nanglong unde pule non bang akhei bang aso aphansi bang koi arat aphan patta pidet pote nelitum ke laso a Tuliram atum keklem sar ta pupe, neli ke Tuliram Ronghang lapen Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang lahai atum akam keklem ke nelitum ke pinrem lo, sodak pen pini ladak Kheroni abojar adung pen nelitum pinrem lo, ning sodung lo, ning oilak lo, lapen non kevangji si ako laso ateng si alangtum laso akam klem bomlang pulote nelitum ansose si nelitum APHLC arat ke kachesongji, lapen mo kachesong arni keso keduk kelak horok pine ke alam aki dokok pulote lake Tuliram Ronghang alanglitum si CEM atum si la adai ta che-en nangji, lapen tangtoni pu abang ke nelitum ington thekthe pila. Anon keklem tang anta rong arlo patta kepi pu nane agang bora aphan piam pikok pikak pusitame lake kechokche pinlang, neli longle tong kedun pone, bang longle tong kedun pone, kepun pe pin, sen bung ve pin pensi alangtum longle ke patta pi pu la khut longnai pu amat klem tap klem pru arat abang ke nelitum ke pinrem lo, kroikre sodak pen pinrem lo. Alanglitum Team Karbi Anglong aphan ke amat lasi non pini penap lap kepitang apatta abang ta alanglitum jongsi chingthan thelang pote penap arni pen ame ke kekarsi ame ade kethelang, la ansose si nelitum ke council athengno anta me chesong dam-i laso ingtonte pulote. Karbi Anglong. La nelitum APHLC chot kalilo, Karbi Anglong arat atum an ke la non tribal pu atum an ke bang nangcherapdunpo, pini pen ke kedanglo, sitame jongsi penap angbong latum thekthe, laso akam cheklem thekthe pulote erset prungset chesongpo nelitum. Mi October 30 arni Tuliram Ronghang kejapon Team Karbi Anglong BJP asorkar atum Phuloni Circle Office kaparlo Center Dengkimo apam along BJP atum pen Tuliram Ronghang pen japonsi non tribal aphan, Bangali lapen Bihari, Marwari atum aphan patumi longle patta kipi. Porthimi akemang pu amen pen Tuliram Ronghang atum, BJP atum longle patta kipi abangke, non tribal aphan longle patta kipi abangke nelitum kechengsi abangke APHLC asong pen abangke nelitum chedon thekthe. Chedon thekthe athe abangke lahelo, Tuliram Ronghang atum abangke kachininedet ajok, Amarsing Tisso atum kamatha thekthedet ajok, akilu keparpik ajok, Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon, joklu sarpo si council kacharipon ajok, non-tribal atum aphanta Sixth Schedule aron ateng pen longle patta pi-un-e pu theklong ra aphi anta patumi Dengkimo apam along center along abangke non-tribal atum aphan ake-ongdung non-tribal atum aphan abangke porthimi akemang pu amen pen longle patta pi varet. Laso thek-un-onglo, lapen social media along ilitum longloklo, lapen haladak kedun arat atum pusitame kamanghu dokoklo. Haladak kedun arat atum pusitame, Karbi arat atum pusitame kamanghu si anuttin pusitame amek kri-ang prup prap saidelo. Halaso thek-un-ongsi, halaso alam arju-un-ongsi, pini nelitum ladak Kopili constituency APHLC asong atum pen chepatirpi ponsi Tuliram Ronghang aphan amephi me kaiponlo. Tuliram Ronghang aphan det lapu kali, Amarsing Tisso Land and Revenue EM aphan amat pusitame nelitum pini ladak amephi abang me kaipon nangkoklo. Lason aksaksi Phuloni MLA Dorsing Ronghang aphan pusitame nelitum APHLC asong pen abangke amephi me kaipon nangkoklo. Lapen West Karbi Anglong mate Vothatlangso LAC MLA Rupsing Teron aphan pusitame nelitum pini abangke pinrem ponsi me kaipon nangkoklo. Athe laso MLA atum, laso CEM atumsi Karbi apharman, Karbi arat apharman, tribal apharman karjapji atumlo, tribal aphan keraiji atumlo, setame pini arni abangke tribal aphan keraiji kali, tribal aphan kanghonji kali, Tuliram Ronghang pen non-tribal aphansi longle patta pi varet. Laso apot nelitum pini pen kachesong chenglo, la non-tribal aphan longle patta kipi atum aphan an penap angbong jongsi ingthanthe pulotangte erset prungset kachesong abangke Karbi Anglong angkangpi abangke amede abang pathurpo nelitum APHLC asong pen. Nijang Karbi Anglong Karbi Lammet Amei ahin pen Kheroni Chengbong Langsebu aklam along arnisi apharman Larchoti Hirbang chepate amei kepamanpo. Labangso along arotin pen bangpho lapen school, college pen bangkep kacharli ariso ejang aphan chohangpon pado. Lapen labangso amei along mei cheripon Nijang Karbi Lammet Amei ameiphu Sarsing Imbe ahin pen mei lamthe kejaipon, lake Nijang Karbi Lammet Amei kongchunbang Rupsing Teron ahin pen alohi sarpo aman peng along hirbang pu nongnam kachethang klong ove kimi ahirbang On Teron chetongdun. Lapen ongdung hirbang pu hirbangpi atum chepatedun rinti pen mei mesen pen pachunpon. Aphrangsi nepi alam ne chinghon chenam pu athe pihum ponsi media kelang akorte ingjir don aphan Karbi Lammet Amei Nijang Longri Amei ahin pen kardom pajir-iklo. Pini nelitum Karbi Lammet Amei Nijang Longri Amei ahin pen ingdeng kethom Lorchoti Hirbang Amei dak Chengbong Langsebu aklam Phelangpi alongsi paman ponlo. Kadokave bang thomkep ra pho sose ahirbangpo hirbangpi atum kehir nangchepatedunlo. Ladak ketheklong abangke la bang thomkep ra pho sose abangphu angbong pen ake-ongdung ke ove kimi atumsi hirjir kehir nangchepatedunlo. Lapen isi ning karong abang lalo, alanglitum amethang methang kesonse ahirjirsi kehir saide. Alanglitum komane along pen tokdam vongvong, komane along arjudam vongvong lapuson kali. Alanglitum methang methangsi kabor-i kasonse. Lasi nelitum Karbi Lammet Amei Nijang Longri Amei ahin pen Karbi Anglong pen danglok angtan kedo a-Karbi atum aphan an setame kapachini kangtung mate kachiningriji alamthe lason helo. Ilitum a-Karbi akhei atum pini methang ajutang ajubat, methang alammet lamchong, methang alun atemo pini chetini bom. Katini bom alamthe abangke lahelo, non akai tokbor kacharli amen pen abangphutin ta bang akhei alam akisi rimdunlap. Pei po kehangni adim ta ma baba hangrong, ik neng kehangni adim ta dada baideo hangrong, Lahelo ilitum alammet lamchong kevir-i kecheng. Lasi neli ahin pen pei aphurun atum aphan, pei aphutung atum aphansi ahokpet ning aklong pen kachiningri. Alanglitum aphan kachiningri alamthe lason helo, lam kecharli ke epei along pensi kecheng. Lapotsi osomar apei atum aphan kachiningri lahelo, abangphutin sitame emethang alam pensi than nangji, nangpei, nangpo, nang-ik, nangneng, nangpipo hai, nanglok hai, nangpunu, nangpesar, nangni, nangnipi. Laso alam abang ilitum pinine det nangji. La kali pulo tangte ilitum alammet lamchong abang ingbo bomji. Lapen hini, hako ko atomo barim si osomar aphan than nangji. Athema jongsi tomo barim, jongsi ilitum chikimo me thanthe pulote ove kimi atum pine bomji. Pini ove kimi atum aphan theklong, penang an klim osomar atum ke Hindi atomo, English atomo, Assamese atomo, lahai hui si charlirong. Lasi hako ko atomo langdam nang, ingnar lokpo pen kedang lok, nengneng atomo, lapen ke bituso atomo, teke lokpo atomo, lason dopik, chongho kaloso pen mesorongpo atomo, lahai kenangsot kenangsot atomo dopik, lasi lahai kadokave kirim kabirti abang akenangsot pusi neli pen chiningri. Lapen neli ahin pen ako kijutsi kachiningri thu abang ke, Karbi Lammet Amei along thangnat ta kelong ave tema, sitame Karbi akhei angbong ke kethenei asong ke Lammet helo. Lammet adunsi jutang asong vangpo. Laso aphisi rat chari asong vangji. Athe elammet lamchong jongsi ave pulo tangte jutang jubat ta ring un-e. Lasi nelitum athe pihum ponlo, Lammet helo khei achethe, jutang jubat helo khei ale, lapen kachingrum helo khei ale. Lasi neli ahin pen kadokave aphan ta chiningrilo, kevangjilang arni an abang ke lammet lamchong asai do-an along sitame nangcherap nangchetodunji aphan neli ahin pen chiningri pon. Kijutsi lahelo, pining asengkan abang dak Langsibu aklam padolo, moning asengkan puthot Hamren kalite Vothatlangso alongsi padoji, la esonlo, lapen sonni abang ke moning asengkan 2026 aningkan ingdeng 34 Karbi Lammet Amei ningkan asek ameipi Bhoksong Rongsopi alongsi padoponji. Lasi halabangso amei, alammet ameipi along Karbi akhei do-an aphan sitame nangcherap nangchetodun pen nangchetongdun aphansi neli ahin pen chiningrilo. Kacharli bangphu bangphi do-an, sai kachongdat atum do-an, lapen ke chokkamar kedo-an, contractor kedo-an, lapen ke rong rup along kedo, habe haren, rong asar rup asar, basapo, mutiar, burtemen, palok, dikon, kadokave aphan sitame neli ahin pen chiningrilo. Lasi neli lapu-ansi pachini chotlo, kardom. Porthimi akemang amen pen keche aso aphan patta kipi ington pusi APHLC asong pen Phuloni Circle asai hem athengno kachesong padopo. Ili kechodor chit an van jongsi kaprek aphan angko kachethak thu pulote ahemphu vek abang ingkrang kredetji. Sonsi pini Phaikuni niphai 1 arni Phuloni constituency kaparlo Circle asai hem athengno along Phuloni APHLC aro atum pen longle patta kipi kechokche ajok kachesong. Kedamtang Phre niphai 30 arni Centre Dengkimo apam along BJP pen akejoi pen patta kipi mate porthimi akemang aphuthak along ongdung inglong aso kali mate longle patta kelongdun nangji aron kave atum aphan BJP mate CEM, MP, MLA atum keche aso aphan patta pipondet pura ning kangsamse chepaklangpo. Sonsi Uttar Borbil akengsang aso atum aphan longle patta kipi nangji aron avepin pensi KAAC pen patta pipondet ke netum APHLC atum pen ke mentu neta chedondun thekthe pusi hang tarampo. Jongsi lason inglong aso aphan patta kipi amen pen keche aso aphan patta keron ington ponpelang puti ansose kachesong amidi ingthurji puta mei along ningjepo. Lapen Kursing Timung pen lam arbok pon CEM Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso lapen MLA Dorsing Ronghang atum aphan KAAC along kepangni dunji kengsang aso aphan longle apatta pinon pule nangketoidun kali, jongsi nangtum lason aron re pen klembomlang puti kachesong ahiring tangrak padoji puta pachinipo. Tuliram Ronghang, lapen Amarsing Tisso, lapen Dorsing Ronghang atum. Uttar Borbil along nangtum ASDC klembom ahut patta nangpi issue haihe. Si nanglitum ako non BJP along dovai patta ke-issue hai. Nanglining rengmesenlo ma non pini patta pidet ke. Nanglitum BJP atum lasi Tuliram Ronghang ako hadak keningje dolang. Panisi Arboretum along Bangali somaj pen kachingvai ahut je patta nangpi nangji pu halatum demand lo. Amat komane organization nangpadikdar det titi sar pu. Neli hem vang pak titi pusi Tuliram Ronghang aphan alang objection pilo. Halaso objection Tuliram Ronghang thakpilo. Nangtum case pichok oi pusi alangli lamvoi pidun. Lapen SP aphan ta hanglo. SP aphan ta hangsi parelo mo arrest vek nai latum aphan pusi kipu. Lasi nang arrest noi pini dak vangra Tuliram Ronghang. Nangli gunda, nangli police jongsi vanghai pule nang pa-arrest noi pini dak. Neli nangliphan challenge lo. Lapen nangliphan Karbi Anglong nangkepachari ke rat nangkepangni kok ke lake Uttar Borbil akeche aso atum aphan, Hindu Bangali atum aphan, Hindu Bangladeshi atum aphan longle patta pinoi pule nangliphan Karbi Anglong arat ke CM nangkepek kali. Lapen hala pilo po Kheroni along kedo, PGR, VGR along kedo. Halatum aphan patta kipiji konat pen lo nanglitum aphan authority nangkepi ke, authority nangkepi ke, ajakong nangkepi ke. Lasi Team Karbi Anglong nanglitum aphan nangkurem detlo, neli nanglitum aphan nangpinremlo, nangcondemn lo. Lasi pini nelitum labangso asai kedeng nangkok abangke alanglitum keklem kedam kechokche, keklem kedam a-ot kememe ajoksi nelitum pini dak kachesong abangke cheng nangkoklo. Pini pen kechenglo. Jongsi ingtontelang lapen circle office ta non anta lason patta pibomlang pulotangte nelitum kachesong abangke prekjak gide labangke. Tuliram Ronghang aphan ta pachinilo, Karbi Anglong arat aphan ta pachinilo. Lapen Karbi Anglong organization do-an lapen rong asar do-an ta labangso alam abangke rat aphan than pare nangji lapen Tuliram Ronghang aphan pu nangji je labangso longle patta kipi ke Karbi rong asar pen chedondunde pu paklang hai nangji lapen Karbi Anglong rong asar pen kroidunde pu rat along chepaklang hai nangji. Karbi Recho pen labangso longle kipi along abangke nelitum chedondunde pu abangke rat along lamthe chepaklang hai nangji. Longri krehini arat atum asar atum sitame je itum na Uttar Borbil along kedo akeche aso atum aphan itum longle pithekthe pu abangke nanglitum tame lamthe chepaklang hai nangji. Nanglitum jongsi Karbi akhei aphan karjap, Karbi longri aphan karjap, Karbi akhei aphan karjap pulotangte longri krehini Karbi rong asar amei, Habe Pinpo lapen KCS lapen Lammet Amei lapen social organization do-an, KSA atum do-an sitame labangso protest abangke klem chesong hai nangji lapen lam chepaklang hai nangji. Ilam abang pachinidun pini labangso amei pen abangke.